Ati kase, makoti nĩ maũkova, nĩ kau kaitembea na makaseti meso, kĩmanyi ndawa ya ũng'ũ, kamũndũ pandisa, nguma ite vala syĩ, kase ũvũngũ, kase ngũlũ, kase, ati kase, kĩlungu nĩ kase. Hey, bwana. Ya. Ala masai kaya ti kaseo. Ya, na ke ndĩthya. Mwana na ikese ndĩthya kaa. Ii, kaa nĩkeanĩe kaa. Kaa kwanana nũndũ ngũkwona kaa ĩ size yakwa kaa. Ai. Kase ndikwĩaa ũkwona maũndũ na ũkakwatĩw'a ĩ syĩndũ nzeo. Masai tie, na masyaa Masai no ng'ei. Tweke nĩngũĩkĩĩthya ũmũnthĩ, kaa nĩkakatia katw'ĩka kakwa kaa. Nakwa, mistali nĩthaa na mbingĩ. Yaani matilio nĩthaa maingĩ vyũ mpaka mangũa. Kwoou nĩlekya matilio o nako kalike box yakwa. Kaa ikeanĩe kaa. Ikeanĩe mũthenya wa mwĩthi. Ikeanĩe nesa kaa. Kaa nĩ kaseo. Size yakwa, size yakwa, size yakwa, size yakwa. Size yakwa, eka nĩ kase. Kwĩtha na iveti mbingĩ ti ũthũku. Tene ve ũthũku mũndũ kwĩthaa kĩveti kĩmwe kĩla kaunti, ti o kĩla nyũmba kalila. Eka nũkĩlany'e nĩ ng'ang'e. Si ya Gigi? Anataka namna gani? Wewe naona alikuwa anachunga ng'ombe ama mbuzi? Mimi anachunga mbuzi. Anachunga mbuzi na kondoo? Anachunga mbuzi na kondoo. Haki ya Mungu, mimi ameangalia wewe, amependa. Amependa? Kabisa amependa. Amependa mimi? Eh. Amependa wapi? Wewe iko sambamba kabisa. Hapana sambamba. Wewe? Wewe anaona, iko wewe sambamba. Anaona mbaya. Unajua wewe ni mfupi. Mimi iko fupi? Iko mfupi. Ukikompea na mimi, wewe iko mfupi. Wewe iko baba yangu. Na mimi iko mrefu. Wewe anaweza kuwa baba yangu. Hapana, mimi iko mrefu. Wewe iko mrefu. Hiyo inamaanisha mimi kama sentence, wewe na full stop. Chapter mimi namaliza. Namaliza kabisa. Sioni kama ni mzuri kupenda. Mimi amependa wewe. Amekuangalia, anaona huyu msichana vile anachunga mbuzi, vile anachunga kondoo, anaweza akachunga mboma. Ameona mimi mzuri? Wewe anaweza hata chunga mboma, anaweza chunga bwana. Wewe iko kabila gani? Mimi? Mimi hapa, wacha mambo ya kabila. Mimi kwanza niko na ploti Nairobi. Iko na ploti? Niko na ploti Nairobi. Na nini ingine? Niko na ploti Machakos. Wewe iko na ng'ombe? Mimi iko na shamba ya ng'ombe huko Kangundo. Kangundo iko shamba? Kangundo iko Machakos. Iko na mahali mimi analishia ng'ombe 82 na mbuzi 400. Kama eka ngapi? Kama eka 12. Hiyo kidogo sana. Ah, rafiki, hiyo iko kidogo sana. Hiyo ni ya mbuzi. Hapana, wacha hiyo. Rafiki, ngoja, ngoja, ngoja. Hiyo iko kidogo sana, hapana, tosha. Ngoja. Niona, niona. Ai. Wĩvangĩte na. Ai, kambeka. Mwana wa saa yakwa we. Ai, nĩngwananga. Mbona niona wĩna kalatu? Eka na kana kala nekĩte vana. Iyo maisha, maisha tũtoka twamĩkianga. Ngamĩlya ũvu. Nĩkyo. Wewe, wewe, na kamudu ndio. Iyo ĩna ĩkũvia. Moyo, moyo, natokwa. Nakĩtio kũsyoka nyũmba. Lakini eka ngũtavye. Hey. Kwa kuna endia nayo. Nĩmwĩthĩte adem. Dem ũsu oyu akomela kĩnata. Oyu. Ona asyai make mekwete ũmantha. Ũ dem nũmwĩsĩ? Ai, nĩlyo manata twasomaa ĩmwe. Nũvũngũ. Ai. Nona mwĩkiere. Ndũkenda ũmanya. Kũlanja story ũtũinĩ. Amba ndavya story syeyo silia. Ndũkĩteka nyona kote mũyo flow mwi. Mpaka wĩna simũ ya India. Ndũkĩteka nengiti surprise na kasala. Kawa ninye. Ai, ũla ĩkũ. Tena ĩkũ ya Uhuru Park. Mũnekangia rĩ inyuĩ. Ai we, koti ndongulite. Naku ndavye, naku ambo ndavye. Ino ndavye na no. Nĩkĩ nayo wĩthaa ũkĩtũlĩtye nĩ kyaũ, nĩ kyaũ nengi mũ. Mambo na Valentine. Aye, kambo nenga mũsyĩ nĩwe kũne ndiare. Imagine, kangũtwae mbola. Tũvangĩa mũndũ matukũ 14. Ũkai park. Park tyo wĩsĩ kwĩtha andũ aingĩ. No, kala tu relax kuu tu ya, mbona no mwĩsĩ. Ĩla ĩyo nengĩ. Twavanga nesa. Hei, nye netonya ready mũngĩ. Akala atona tiko kana na katũlũ ndũkesombo no. Ai we, yu kana kia ni nende. Alafu. Twaiwe. Nakomana beshte yakwa. Namũkũlya kwani form. Ambĩa nake etele boyfriend namwe. Ete twende tũpaki. Ngoma vaa tũiĩmwe. Mũngĩ wale ndiĩsisya kũndũ nilie ndiĩsisya ũu nũũ yokĩte asya yũro kwĩw'a mũyo. Hey! Mũnaĩ Valentine, mũnaĩ ku People's Park. Kwa ngambe kĩnande. Naku ndapinge. Ai, kilia naku ngũtavye. Ai. No ũka mĩtũkĩ naku. Yu warwange ũu wĩtwa wĩ no ndavya straight. Wewe kwanza nikuulize. Ameolewa? Mimi ameolewa. Iko na watoto? Iko na watoto sita. Sita tu? Na mzee iko hapo ya saba. Mimi anataka kuwaoa yote uende mkuje kwangu. Na mzee? Pamoja na hiyo mzee nitatafutia sister yangu. Kwa sababu roho yangu imekupenda wewe. Kama wewe napenda mimi nanyang'anya mzee? Hapana mzee, hapana shida mzee, na atapatia yeye kazi. Na watoto utapeleka wapi? Mzee yako ni Masai? Mzee yangu ni Masai. Mimi niko na ploti. Na mzee yangu yuko na shamba kubwa sana. Mimi niko na nyumba, mzee anaweza shika rungu achunge. Alafu mimi nichunge, nichungie yeye mboma. Anaenda ape yeye kazi ya kuchunga? Yeye ya kuchunga watu, na mimi ninachunga wewe. Anapea mimi mbuzi ngapi? Nachungia mboma. Anapea mimi mbuzi ngapi? Wewe na mbuzi yote itakuwa yako. Na boma? Na mboma pia. Lakini hapo kwa shamba, mimi anaona hiyo shamba ni kidogo sana. Ako kashamba ni kambuzi. Iko shamba ingine mahali? Niko na shamba zingine Mombasa, Kilifi, ako na shamba ya eka 300,000. Nataka tuingie hapo kwa shamba, mimi asikie wewe iko na shamba eka ngapi? Unaona pale Kilifi? Shamba imejaza ng'ombe huko. Kwa hivyo wewe akioa mimi akikubali. Wewe nakuwa tourist. Na unajua hii mzee yangu hapana iko na pesa. Mimi kama ni pesa mimi wananiitanga pesa otas. Mimi anaweza kuata wewe. Ome na uyu. Aye. Oh, kawe. Aye, nenda kademu, nenda kademu. Okay, tunaonja kademu kuu. Kanekio white, kuna malaa twangi me uyu. Mwana umire mwe, mwana umire mwe. Tunakomanie town. Na kwanza wese ni wa wembe, mimi na mwatu ikoma ningutavye kula niendete. Nengi mumbes. Babe. Ĩndũ yu nĩ yũkĩte vaya. Hey. Nĩendete kũmũaki. Imagine ane, ailĩtu kano. Anengete kwoko ta ĩngĩ ndĩ na twauma nyũmba ĩmwe. Kwoko kwa imagine nengete kwoko town. Yu nĩ ũkũlya, ndi ũkũelewa nesa. Yu ũla ũnonengaa kwoko nũ? Nakũmbelesye nesa. Nĩ babe wĩ kana nĩ demu? Babe wa onaku, ũsu nokĩte ovue. Oka, oka, ivika vaa, mwa nĩkĩte, nĩngĩ nonethye mũngĩ. Ai, mbĩ kũu. Alafu? Kĩtai kĩeme vaa. Tũnje vu nake asya, babe. Eka kĩtai kĩmbũkĩle. Hey! Eka naku ka. Eka demu ũsu etane babe, kaĩ twĩthaa twĩ kĩkundi. Ĩndĩ namwonisye drama. Ĩndĩ namwonisye drama. Ũnamwĩkie. Hey, namũvũie ona ndenda. Ũnasukĩte ndete baki natiwe vu saa syake, ona ndienda myaũ. Keka nĩnaumĩla avu ngambe yone. Ai, naku na ndwĩthaa taoni, etha ũnaĩ na kũu Uhuru Park. Na kũu Uhuru Park nye no kwĩna Islam, maisha mwana. Nĩsio mana. Aka twĩthaa twĩ o ndia nũndũ. Twĩthaa twĩ o fake. Yaani ũkakengawa nue, nue, nue. I imagine best yakwa, tũnyusaa kyei. Mũsee wakwa evu. Nĩw'o ũnetanaa babe. Na yu we ũnavangile, va wamũkũlya naku yara. Isu syauma nĩnakĩtie nũkaa tũla twakwa nĩinavũa. Na iya, tũkũla twakwa naumia ona ndyĩsĩ kũla nĩkisye twovu. Nĩ pole we, yu nengĩ, yu akoti nĩmbĩa pole andũ nambete angũkũ. Na yu nakwetea nye ndia kũnĩie simũ isu wambĩa, nĩendete sijui People's Park. Kama iko maembe, mimi atakula maembe ya Ukambani. Nĩmweka ako katendete maembe nũyu, wa yu ndũngĩ. Kwani anasema nini? Anasemaje? Wewe imekuwa yangu kabisa, hakuna kitu ingine. Nasema sasa, mimi iko yako na watoto yote, mpaka mzee, mpaka ndugu yote. Mpaka ndugu yote, mpaka anaweka hapo yote. Na atapeleka watoto shule? Napeleka watoto shule. Mpaka wasichana itasoma? Wasichana atasoma. Unajua huku kwetu wasichana hapana soma. Huko kwetu wasichana anasoma kabisa. Anapelekwa shule na atapewa shamba na apewe ng'ombe. Bas. Shie. Sasa hii maneno iko namna gani? Mimi sasa hii huenda iache ile mzee ama aende niambie mzee sisi nabebana yote naenda Ukambani. Shie. Hii Ukambani anaona iko mzuri. Shie, na si kondoo yangu imeenda. Sasa wewe anaongelesha mimi, hapana, wacha, wacha, wacha iende. Si wewe umesema napenda mimi? Kabisa. Kama wewe napenda mimi, kondoo wacha aende. Si mtaenda kukula maembe kwenu? Si ndio? Wewe umepanda maembe kwenu? Nimepanda. Na hiyo maembe inakaanga aje ikiwa kwa shamba? Maembe. Mimi hapana najua. Si sasa mimi twende akakuonyeshe maembe. Aranda akanionyeshe maembe. Akakuonyeshe maembe. Aende akule machungwa. Hiyo yote. Hiyo yote, hiyo, hiyo. Yana ni huyu lana na inya Kamengele. Inya Kamengele ndiye ndo muona. Matuku asu ona ndio na iposti chao kila kiendee kana kila no tumumantha tumanye chao kila kiendee. Hey, inya Kamengele atonethe na ngewa ingĩ. Kũu ĩyo kĩanga ũkĩtionwe. Aiwe, mwenye Ngai ona kwa wendo ũlilikaneyo. Kwa hiyo ngũkwĩwĩa atĩ, lakini ndũkũ. Aiye, kwa kwĩwĩa atĩ. Oka vina yu nengi nĩ. Naye kũu, ngile ndivika nyũmba. Hai, sioka yu kũka yu. Hey. Syao. Wĩ ngũlya syao ndĩwĩsa ũkethĩwa sũsũ. Kumbe nye kwa wendaa ũndecha. Nye kũya maisha kwa mane yo London. Nĩwakũnĩte? Ela? We naku waĩ va kwani? Kana watwawa na kũũ waekie osa simũ? Ekwĩa ata? Na tũikomane, tũikomane nguwe wĩna ngewa. Ekwĩa ata? Naku ndavye mũmbe ũmana na kũthekatheka mana nĩ kyaũ? Ekwĩa ata? Ekwĩa tũkomane zaidi. Wanyekia ata? Ndio kwĩa ai. Nilikuwa nasema. Lakini mimi anaona kama wewe kichwa yako iko mbaya. Hapana. Mbona anasema hiyo kitu nasema? Hiyo ni lugha ya mapenzi. Na hiyo mapenzi anauzangwa wapi? Nikakwambia nĩngwendete. Sasa hapo mimi amekwisha. Nimekuambia nakupenda. Iko kitu nashinda hapa nataja taja. Si ubaie mimi hiyo kitu? Gani? Ati mapenzi. Hiyo nauzwa wapi? Mapenzi naweka kwa roho. Anapasua, anaweka? Hapana. Unaona sasa wewe amekubali kuwa yangu? Sasa mimi nakupenda, yani hiyo upendo ndio inakuja unapata anafikiria wewe kila wakati. Sasa hiyo ndio inaitwa mapenzi? Ndio anaitwa mapenzi. Mimi alikuwa anataka ubaie mimi hiyo mapenzi. Kuna tumapenzi twingine tunauzwa pale. Anauzwa wapi? Tunauzwa hapa Gikomba. Nitakununulia nikienda Nairobi. Tukipeleka mzee kazi. Mimi ananunulia wewe tumapenzi. Anaweka kwa mfuko analeta? Hiyo itakuwa mzuri. Mimi atakula hiyo mapenzi yote amalize. Mtu atashiba. Unajua mapenzi yanauzwa pamoja na mapera na ndimu. Sisi hapana ona mapera, anajua ndimu. Anauza na hiyo ndimu ndio watu nakunywa tumbo naisha. Akiongeza na mwarobaini. Ama nakunywa hii hotpot naisha. Hiyo yote amepanda kwa shamba. Amepanda? Mimi anapenda wewe. Anaendelea kupenda wewe. Ndiye ndiwe Masai. Na mbona wewe ameambia mimi anapeleka nyumbani? Kwenu ni hapa kwa mawe? Hapana. Unajua, watu wanapendana, anatembea, anakaa mahali, anaambiana, "Ah, vuju, vuju, vuju." Hiyo ni mbaya, wewe anafunza tabia mbaya. Hapana shika mtu. Kama iko hapa nakaa naongea, hapana karibia mimi. Sawa? Si wewe amekuwa yangu? Hapana, asinguse. Kama nakaa, anakaa naongea, hapana. Sasa anangusa saa ngapi? Sasa kama yeye anagusa mimi hapa. Si anafurahi wewe akisikia, anafurahi. Hapana, asinguse mimi. Kama anakaa anaongea, hapana. Anafurahi. Sisi kwetu hapana ngusu. Haya, brother, hawezi uondia. Hizi vitu. Hiyo ndio gani? Nimekwambia ninakupenda kama, yani kama nyama choma. Hapana, wewe penda mimi kama hiyo maembe yenu. Napenda you. Sasa wewe, mimi napenda wewe kama maembe. Mimi anataka aende akakule maembe. Sasa kwani atapika saa ngapi? Wewe iko na saa? Hapana, pole pole. Hapana haraka. Mimi anataka funza wewe lugha ya kwetu. Ndio akitembea na wewe ameshika mkono. Hapana. Na atabaia mimi simu? Simu kwanza shika yangu. Hii ni yako. Hii ni simu? Hiyo ni simu. Hapana, hii iko kioo. Hii kioo, wacha nikuonyeshe. Unaona hapo? Hapo anaona nini? Unajiona hapo? Sasa wewe kama anapea mimi kioo. Ngoja kwanza nikuonyeshe. Anaona hapa wewe? Ako wapi? Anajiona? Hiyo ni mimi? Anapiga picha. Anafanya nini hapo? Anapiga picha. Hapana, wacha weka mimi kwa simu. Anapiga hivi. Unaona, angalia vizuri. Hiyo simu ndio anapiga picha? Anapiga picha. Sasa hiyo picha na ataona wapi? Hii picha mimi anaweka wewe kwa simu, akikumisi anaangalia hapa, anakwambia anakuja nyumbani. Sasa mimi ametoshea hapa kwa simu? Acha. Sasa hiyo ni yako, anapiga mingi anaweka hapo. Mimi anapenda hii. Hii. Anakaa nayo? Hiyo ni yako. Na kama mtu napiga? Wewe anachukua, anamwambia mzee iko kazi. Anachukua, kama napigwa anaweka. Kwa masikio. Kama napigwa? Ĩĩ. Anataka kwanza aone hiyo mtu naongea. Mtu anaongea akiwa mbali Nairobi. Hapana, ona hapa. Hapana, ona hiyo. Sitaki simu, pea mimi mbuzi. Patia mimi mbuzi, hapana nataka hiyo simu. Sasa twende tukaone mbuzi na alafu nikupatie maembe. Mimi kama napea mimi maembe anakula yote, hapana, hapana, hapana kweli. Maembe. Sasa hiyo mimi kama nakula maembe, naisha kabisa. Ati kase, makoti nĩ maũkova, nĩ kau kaitembea na makanzeti meso, kĩmanyi ndawa ya ũng'ũ, kamũndũ pandisa, nguma ite vala syĩ, kase ũvũngũ, kase ngũlũ, kase, ati kase, kĩlungu nĩ kase.